Valvean. Tere head Soccernet.ee lugejad ja seda puhku ka vaatajad. Taskuhäälinguid ei ole kunagi liiga palju ja üks podcast tuleb siit ka. See on täitsa uus ja selle nimi, nagu te ilmselt näete ka, Ott, näitab teile, on Udune Albion. Teravamalt pliatsid saavad vast aru ka juba, millest me rääkima hakkame. Me hakkame igal nädalal rääkima Inglismaa jalgpallist. See podcast hakkab olema eetris esmaspäeviti. Vähemalt selline on esialgne plaan. Usun, et suudame sellest ka kinni pidada ning pool tundi. Sellise piiri oleme pannud endale selgelt ette, sest et tegelikult Inglismaast võiks rääkida igakord nii kaua kui tuju on ja igal nädalal midagi juhtub ja selle jaoks, et rääkida nii palju, kui torust tuleb, on meil pikk ette ise järel juba olemas ka, nii et ei saa hulluks minna nende asjadega, nii et pool tundi oleme saanud endale piiriks, poole tunniga peaks saama siis kätte meie podcastist kõik selle, mida vaja. Tere, Ott! Tere, jaa! Ega muud vist väga palju tarka öelda ei olegi, eks me natukene siin jooksvalt vaatame ka, kuidas see asi meil minema hakkab, aga selline kondikava meil on, et me tahaks igas saates käsitleda ütleme nagu kolme põhiteemat ja noh, tõukuvad nad loomulikult sellest, mis on väljakult toimunud praegu siis täna erandkorras lähme siis nagu ennustuse peale ka natukene välja, aga sellest, mis on toimunud, aga mitte nagu niivõrd sellest, et kes nüüd kellele söötis ja kes kuidas väraval lõi, vaid nagu tahaks need lugusid rääkida natukene rohkem. Et, noh, need ju tõukuvad ka nagu alati just sellest, et mis tehti, mis teoks. Just, et võimalik, et meie kuulete vaatate seas on neid, kes tarbivad mõningaid Inglismaal tehtavaid jalgpallipodcaste, näiteks kas Guardiani Football Weekly või Totally Football Show, mille formaat on siis eelkõige selline, et võetakse Premier League voor mängu kaupa ja räägitakse mängud läbi. Et seda plaani meil ei ole, kuigi kindlasti kohtumistele, mis nädalavahetusel on toimunud, me esmaspäeviti Uduses Albionis keskenduma hakkame, aga mitte siis tingimata, jah, niimoodi, et kõik mängud läbi ketrame, nii et nii kõigil isegi Liverpooli ja isegi Manchester Unitedi toetajatel tuleb ilmselt leppida sellega, et mõnes saates võib juhtuda, et teie lemmiklubist me peaaegu üldse juttu ei tee. Samas muidugi hooaja käigus kahtlemata tippklubid saavad meilt rohkem tähelepanu kõik see, mis seal toimuma hakkab, sest eks see Inglismaa jalgpalli hooaeg ole ju igakord üpreski prognoosimatu protsess, kuidas täpselt selle 9 kuu jooksul lahti rullub, millised teemad, millised narratiivid osutuvad kandvamateks, millised jäävad tahaplaanile, sest et eks liigatabel ju dikteerib seda, kuhu need tulipunktid ja pidepunktid tekivad ning aegalt dikteerivad seda ka täiesti väljaku kõrval juhtuvad sündmused. Võtame kas või näite Leeds United, eks ole, siin viimaste looaegadel Marcelo Bielsa käe all, et noh, sealt tuli nagu lugusid nagu vändrast saalaudu, et noh, ei pidanud üldse olema tabelis kuskil hirm kõrgel kohal, aga lood olid need, mis nagu tegid asja ägedaks. No või eelmisel hooajal samamoodi Brentford, kes hooaja esimeses pooles pakkus jutuainet seoses oma ütleme siiski üpris erakordse majandamismudeliga, toimimisloogikaga, samuti oma uue staadioniga, mille nad ehitasid Lääne-Londonisse ja siis hooaja teises pooles, pärast seda kui nad olid hooaja esimeses pooles väga korralike tulemusi näidanud, siis hooaja teises pooles muidugi kõneaineks oli see, et just nemad olid koht, kus Christian Eriksen naases tippjalgpalli. Nii et mis oli ju täiesti prognoosimatu sündmus, keegi ei osanud seda ei olnud võimalik seda ennustada, et midagi sellist juhtub, aga ometi sellised asjad jalgpalli hooaja käigus ette tulevad ja kindlasti me siis oma podcastis kõigile neile proovime hakata võimalikult operatiivselt reageerima, aga mitte siis aga seda siis jah teha sellest vaatleja positsioonilt, mis kuidas see Udune Albion meile siit Eestist vaadatuna parejasti paistab ja seal mängitav jalgpall. Ma tean neid, kes juba nagu on selle jutu peale nüüd rusikat taskus aina rohkem rulli ajanud, et mis kuradi premi podcast jälle, et jälle see Inglismaa, et kus on meie Itaaliad, kus on Hispaaniad, miks nendest keegi ei räägi, et see tuleks vist ka natuke lahti seletada, et miks Premier League, et ei ole ainult see, et Viaplay näitab ja kõik need jutud, aga et miks me nagu just Inglismaa jalgpallile eraldi saata tegime, et me tegelikult nagu pikk ette ise järel küll nagu tagumises otsas, aga oleme püüdnud ka ikkagi välismaa jalgpallile kogu aeg keskenduda või noh, siin ka tähelepanu pöörata natukene, et miks me nüüd nagu fookusesse Inglismaa jalgpalli just võtame jälle? See on kõige parem.
Okei, ja vastus, nüüd see rusikas seal mingites taskutes paisus veel vängemaks. Ja nüüd ta käis vastu lauda juba. Ja, aga noh, põhjuseid on mitu. Esimene kõige sellisem lihtsam, ma julgen öelda, millest kõige mõistlikum aru saada, et kui me oma portaalis võrdleme erinevate liigade uudistele, uudiste klikinumbreid, siis Inglismaa on kõigest muust pika puuga ees. Hakates edasi mõtlema, miks see niimoodi on, siis paratamatult on selle põhjus see, et Inglismaal ja miks see on niimoodi mitte ainult ju meil tegelikult, vaid kui sa vaatad ka ja me teame ju kõik neid rahanumbreid, mida Inglismaa, mille eest Inglismaa kõrgliiga suudab oma teleõigusi müüa võrreldes muude teiste Euroopa tippliigadega, kes teenivad tunduvalt vähem. Põhjus on see, et Inglismaal kõrgliigas on neid tõmbenumbreid, globaalseid brände, rohkem kui mujal. Kui me Hispaanias saame rääkida 2,5 globaalsest brändist, Barcelona, Real, Madrid, Atletico, Prantsusmaal 1, Paris Saint-Germain, Saksamaal 2, Borussia ja Bayern, Itaalias, noh, ma arvan, kuskil ka 3, aga Inglismaal on meil 6, Inglismaa 6 tippklubi on kindlasti globaalsed brändid. Tegelikult on seda isegi Leicester City seoses oma 2016. aasta meistritiitliga ja noh, neid tekib sinna pigem juurde, kui kaob ära. Ehk et Inglismaa on, seal Inglismaa jalgpallis on kõige rohkem kõneainet ning seetõttu peitub seal ka kõige rohkem lugusid, mis on ka põhjus, miks me just Inglismaale keskendume ning lõpetuseks tuleb ausalt möönda ka seda, et eks Inglismaa lugude jutustamiseks, nende mõtestamiseks on meil ka selgelt olemas võimekus ja ka sisemine tahe kõige suurem. Nii et eks me sellisest põhjuste komplektist siis on meil Udunu Albion mitte mingi muu riik seal, jah. Ja ei ole Vahemere lainedega midagi sellist. Just. Ja. Kusjuures, noh, ega selles mõttes me nagu ei löönud siia nagu naela maasse, et nii on ja rohkem ei tule. Üks variant on veel, et kellel ikka üldse ei meeldi, et Udun Albion ja Premier League podcast. Et tegelikult, noh, ma saan arvan, et see on väga keeruline olukord neile kõigile, kellele see üldse ei meeldi. Aga seal on üks väikene, noh, väga keeruline variant sellest ikkagi pääseda. See on siis, tähendab, mitte kuulata. Ja. Või vaadata. Me nagu peaks nagu seda soovitust andma, et tegelikult kuulake ikka. Jaa, aga no, kui nagu ikka väga ei taha, siis ei pea. Siis ei pea, jah, et selles mõttes me nagu kohustus ei pane. Jah. Just. Et jaa, noh, tõesti, võib-olla kunagi jõuame sinna, et on kõikidel suurliigadel Eestis. No eks näis. Podcastid. Ma küll austan, ma ei pigem julgen kahelda. Ma olen ka skeptiline, aga noh, ütleme, et jah, praegu teeme sellega otsa lahti, vaatame, kuidas läheb. Jaa, ei no läheb hästi, tuleb huvitav hooaeg ja eetris käime siis tõesti igal esmaspäeval ning noh, tõsi, koonse pausid ajal MM ajal, muidugi me teeme pausi sisse. Aga jah, et Inglismaa on globaalne tõmbenumber, Inglismaa kõrgliiga. See on paraku nii olnud alati selles mõttes, et sa ei saa ju nagu ülega ümber sellest ka, et noh, Eestis, eks ole, siis kui meil siin veel eesriided olid raudsed ja kõik muu oli üldse hallime ja koledam kui praegu, et siis ju ka, noh, kui sa üldse millelegi ligi said välisliigadesse, said Inglismaal. Yeah. Et siin, no, see on nagu ainus see, mille puhul, ütleme, Eestis meile see on nagu, noh, just see sama Inglismaa, eks ole, on nagu alati olnud see, et isalt pojale jalgpallitraditsiooni hoidja, eks ole, et Eestis me saame sellest, noh, nagu suhteliselt vähe ikkagi rääkida, aga seal nagu seda noh, on ikka juba päris kõvasti, et kes vaatas kunagi Soome pealt ja nüüd siis noh, saab vaadata õnneks ka juba Eesti kanalitest. Ja et sellise, kuidas öelda, sissejuhatav osa lõpetuseks vast olgu öeldud, et kuigi meie sinuga oleme selle vast projekti sellised kõige ilmselt hakkate meid siin kõige rohkem nägema ja kuulma, aga panelistid minu ja Kanguriga ei piirdu. Võtame siin aegajalt ka teisi Soccerneti inimesi ja äkki tulevad ka mõned külalised meil siia. Ma isegi julgen öelda, et mida äkki võtad see kindlasti. Ja. Ning lisaks siis ka see nüants, et miks me nagu tahame seda Inglismaa jalgpalli podcasti teha, on ikkagi see ka Inglismaa jalgpalli kultuur, mis olema ausad on olnud Eesti jalgpalli kultuuri jaoks kõige suuremaks eeskujuks. Seda on kõige rohkem matkitud erinevate jalgpalli kultuuri avaldumisvormide seas ja sealt on võetud matti ning selle Inglismaa jalgpalli kultuuri tutvustamine on tohutult põnev.
Ma ütlen oma kogemused. Ma tõsiselt naudin Briti ja Inglismaa jalgpallikultuuri, mille osad on nii kaunid kui ka koledad. Seal on, aga just nimelt, kuna kultuuri peagi olema ainult ilus, vaid kultuuri juurde käib kultuuritus, siis sageli on ka see kultuuritu osa sellest jalgpallikultuurist huvitav nähtus, mida jälgida, mõtestada ja mille üle mõelda, miks see niimoodi on. Ja vaat see just, miks me nagu teeme üldse, et ongi minu mõelest ka just see, et tahaks neid lugusid rääkida. See on nagu põnev ja äge. Ühesõnaga. Aga lähme selles mõttes nagu vähe konkreetsemaks ka, et meil on ju, mis meil on, kaks võistkonda ikkagi jälle. Kes nagu tiitlile mängivad, vähemalt kõik kipuvad niimoodi arvama nagu, et neid oleme tegelikult korra juba näinud ka, et täpselt siis käitume nüüd oma sõnade järgi, et seda superkarika finaali, kuna see on ka superkarika finaal inglistel, siis Community Shield Liverpool ja Man City vahel, et seda nagu detailideni lahkama ei hakka, Darwin Nunes sai hakkama, Erling Haaland ei saanud, aga iga nendest meeskondadest ikkagi üle ja ümber ei saa ka nagu, et siin nüüd vahet ei ole, et kas võitis selle nüüd Liverpool või kuidas läheb, et üks siis selles mõttes nagu sümboolne, et üks oli eelmise aasta meister ja teine karikavõitja ja siis hõbemedali omanik, et no ikkagi üldiselt väga valdav arvamus nagu on, et ega need kaks jagavad tiitli ka selle aasta. No, ma olen nõus ja no võib juhtuda, et emb-kumb jääb kahe paremasest välja, aga see, et nad mõlemad teevad kehva hooaja või mängivad allapoole oma ootuspärast taset, mis oleks ainukene võimalus, et keegi muu meistriks tuleb, siis ma ei usu, et see juhtub, et nad mõlemad korraga alt lähevad. Aga selle Liverpool versus Manchester City duelli, mis tegelikult ei ole enam üldse uus asi, vaid see on kestnud Inglismaal ikkagi nüüd juba 3-4 aastat, on need kaks klubi eelkõige andnud tooni, kujundanud trende ja kehastavad praegu sellist, seda suurt duelli, mida 90-tel ja 2001. pooles kehastasid Manchester United ja Londoni Arsenal, siis praegu on selgelt, see on see polariseeriv, selles duellis enamikel on oma lemmik olemas põhjusel või teisel, sageli võib see tõukuda siis antipaatiast ema kuuma vastu isegi rohkem, et ühte vihatakse rohkem lihtsalt ja siis pead teise poolt selles duellis olema. Aga see on duell, mis ei jäta ükskõikseks, ning olema ausud, kui me eelmist hooaega meenutame, Liverpool versus Manchester City kohtumised olid need, mida kõige rohkem oodati. Ja seda juba mitmendat hooaega järjest. Mul oli õnn käia 2019 jaanuari alguses, käisin ma Etihadi staadionil vaatamas Man City Liverpool mängu. See oli siis hooaeg 2018-19, mis ma arvan, et see oli tegelikult vaatad esimene, mis nagu kulges sellise selge nende kahe klubi domineerimise tähe all. Toona tuli meistriks lõpuks City, ülinapi vahega on ju, siis 2020 korona hooaja võitis Liverpool, nüüd on jälle kaks hooaja järjest City võitnud. See, aga see, just nimelt, see duell on muutunud ikkagi juba vaatad selliseks elavaks klassikuks, kuna ta on suutnud, mõlemad on suutnud ennast niivõrd praegu pikalt tipus hoida ilma, et nende klubide identiteet oleks see käigus muutunud, kuna mõlemad on väga selgelt, üks on Guardiola ja teine on Kloppi meeskond. Ma just tahtsingi sellel nii jõudu, et sa tõid selle Arsenali Unitedi näite, et seal oli ka väga selgelt, üks oli Wenger, teine oli Ferguson, eks ole. See oli nagu erineva tüüpi inimesed ja treenerid. Ja kes seetõttu tekitasid erinevates jalgpalli jälgijate gruppides seda tunnet, et sa valid poole. Jah, sa valid poole. Ja minu mõelest Klopp praegu ja Guardiola on samamoodi ikkagi, antipoodi. Kas nad on nagu niivõrd? Okay, või me võtame nagu Mourinho selles suhtes, tema on nagu eraldeks, oleteks kõik, kes tema vastu läheb, siis on pigem nagu temasugust teist ei ole, eks ole. See tekib automaatselt see vastas. Mul on nagu tundub, et Klopp ja Guardiola, et seal vahel nagu sellist hullu hõõrumist nagu ei ole ja ütleme nende nagu lähenemised mängu üldse ei ole tegelikult. Et Fergusonil ja Wengeril, et pärast siis, kui mõlemad pensionil olid, et siis võis küll jälle nagu pudeli punase veini juures asju arutada, eks ole, aga mingil hetkel neil pigem kahe. Pigem kahe. Mõlemal üks. Aga et siis nagu oli ikka hõõrumist kõvasti selle. Aga mulle on nagu tunnud Kloppil ja Guardiolal, et nagu ka nagu tegelikult nende meeskondade mängustiilides nüüd nagu nii tohutud nagu erinevust. Tegelikult muidugi võib-olla Wengeril Fergusonil ka nagu nii meeletud lahknevust ei olnud. Aga ometigi praegu see konflikt on nagu ikkagi vägagi olemas. Jaa. Mulle tundub.
tegelikult selle konflikti peamine sisu on ikkagi just nimelt see sportlik vastasseis. Et seal sellist ideoloogilist vastasseisu on minu meelest vähem, kuigi seal leiab neid aspekte, aga ta on ikkagi enne kõike väga selgelt sportlik. Edukad on mõlemad. Edu, kus juures proovitakse saavutada erinevat tüüpi jalgpalliga minu meelest. Ja see on ka nagu üks põhjus. Samas treenerite käekirja või sellist emotsionaalse käekirja ilmselt isegi, ma ei oskagi, kas on võimalik väga öelda, et nad teineteisele tingimata vastanduvad, aga nad kasutavad, vajutavad ikkagi erinevaid nuppe, et minu mõttes meetodide poolest on nad ikkagi erinevad, et Klopp on ikkagi palju rohkem rahvamees kui Guardiola. Guardiolal on küljes ikkagi see filosoofi maine, mida aegajal proovitakse teda see kaudu nagu tögada, tegelikult tuleb teda muidugi tunnustada, et see ülemõtlemine, mida tal on ette heidetud, jah, ta on sellega küll patustanud, aga tegelikult Pep Guardiola on igasuguse kahtluseta ju kaasaegset jalgpalli, mis meile ei vaata vastu mitte Premier League'ist, vaid mujalt ka Euroopast ja maailmast kõige rohkem mõjutanud kaasaegne treener. See, mida tema tegi Barcelonas, on seadnud ju trendi edasiseks kõigeks. Ja Klopp, eks ole, on ka omamoodi fenomen nagu, et tohutu. Ja huvitav on see, et Guardiola saab nagu sellest pähe kogu aeg, et mis viga sul nagu, et oled Barcelonas, siis oled Bayernis, nüüd oled Cities, et rahakott on põhjatu ja toogeda taha, mis viga nagu parimate mängijatega mängida. Et selles mõttes, võt see lähenemine on küll nagu erinev, et jah, okei, ta toob nagu, kas nüüd parimad mängijad tingimata, eks ole. Saaks suuremaid superstaare kokku korjata, aga see, ta näitab just seda, et ka nende meeste tervikuks sulatamine, PSG on hea näide näiteks, eks ole, staaridega sa ainult nagu ei võida, et terviku sulatamine on ja raske töö ja Klopp omakorda, minu mõelest talle meeldib just nagu võtta selliseid nii öelda, Jordan Hendersonist ka kunagi keegi ei arvanud nagu mitte midagi, et sellest meest ei tule nagu tipp jalgpallurit või ütleme võtta sellised leida Andy Robertson. Leida kuskilt või leida Trent Alexander-Arnold oma meeskonna seest, eks ole, ja ehitada neist üles nagu, et mitte just, tuua staare. Need peavad ka olema, aga... Liverpooli ette heida Man Cityl on ju, et teil on palju raha, aga siis tuletab meelde, et Liverpool maksis Virgil van Dijki eest keskkaitsjate maailmarekordi, Alisson Beckeri eest väravavahtide maailmarekordi. Tarvin Nunes ka odavalt ei tulnud just. 60 milli või? Mis ta oli siin suvel? Ma ausalt, kuna ma ülemineku turgu jälgin, niimoodi ikkagi... Ma ütlen ausalt, minu jaoks need summad on nagu, ma ei... Ma isiklikult nagu nendele summadele täpsusele nagu ei pööra tähelepanu. Igatahes oluliselt rohkem, kui maksis Haalandi eest City näiteks. Et see oli, seal oli vahe sees, sest Haaland saadi küll, Haaland saadi nagu alla turuhinna kätte, eks ole. Aga ikka... Ta oli väljaostu klausel, aga seal said Haalandi isale vist 100 milli maksma lihtsalt peale. Peen raha, eks. Aga... Et ühesõnaga, Liverpool ostab samamoodi ikkagi täieliku tippkvaliteeti endale, aga jah, nad võib ilmselt on aus öelda, et nad sama sellegi, nagu Phil Foden on ka City poolt jälle ise kasvatatud. Ikka Cityl tuleb ka neid nüüd nagu peale, et algul võibolla mindi nagu seda teed, et ainult ostame, et tegelikult seal kui sa ikka nagu hea oled, siis sa saad ka löögile, aga eks seal on natukene see... kasvatades teatavasti on ju, sa saad täpsemini sihtida, mida sa tahad. Ja eks seal on natukene see paratamatu taust ka, et City maine on, eks ole see, et tulid siin naftarahaga vehkima ja Liverpoolil on ju alati olnud tegelikult selline, ma tean, et Liverpooli enda fännid väga pahandavad nüüd jälle selle peale, aga pahandagu siis see maine nagu, et vahel võetakse nagu see hoiak, et me oleme see pühamast püham klubi nagu Inglismaal, et kes on nagu selle õige jalgpalli viljelejad ja õige fännikultuuri viljelejad ja kõik see, et kui nagu Liverpooli juures üldse mingi negatiivne tahk on, siis see vahel. Aga see selleks, et see on olemas ja vaat seal on nagu see, kuidagi see vastandumine, Klopp on ka selline, nagu siis ütlesid, eks ole, et Klopp on see rahvamees, eks ole, see sõike, kui me nüüd siin nagu head halba kuidagi valime, siis tema on kindlasti see hea poole peal, see treener nagu, eks ole, aga samas mulle meeldib... Mordor pole niist kumbki ikkagi. Jaa, just. Mordor on meil praegu Newcastle United, on ju. Jah, Newcastle United ja treenerina on siis Mordori sümbol Mourinho kindlasti, eks ole. Paljude jaoks vähemalt. Jah. Kas ta reaalses on, see on omaette teema. Ja, eelmine hooaeg AS Roomaga ta päris palju muutis need asju. Jah, seda küll. Nüüd on nagu jälle vaata see romantik. Jah, just. Jalgpallid muutuvad asjad kiiresti. Aga ühesõnaga, et alustasime sellest, et City versus Liverpool duelli, tõesti ma ei näe, et see kuidagi teisiti läheks. Vaatame, kellele seal nüüd eelis anda tänavu?
ma ikkagi kaldun City poole. Ja ma möönan, Haaland mängis seda superkarikat ikka väga halvasti, on ju. No see, kuidas ta seal lõpus suutis mööda lüüa, see oli vägev. Oli ju, jah. Aga tundub täiesti ebatõenäoline, et Haaland ei hakka tööle. Või Haalandit ei saada tööle, et tema funktsioon ei avane. Ja ma arvan sellepärast, et Man Cityl on väikene eelis Liverpooli ees, et Man City saab enda mängu ühe dimensiooni juurde. Liverpool täiendas ennast ja täiustas ennast. Noh, saadi oma neel lahkus, juba muidu toodi Luis Diaz, nüüd on Darwin Nunez ka juures, et jah, edurevis on variatsiooni rohkem Kloppil, või seda nüüd on, aga Haaland annab Manchester City mängule lihtsalt juurde nüüd ühe dimensiooni, mida seal varem ei olnud ja ma arvan, see võiks anda neile tiitlivõitluses eelise. Aga kui me vaatame nagu edasi siit, siis noh, Man City leimisel oli 93 punkti, Liverpoolil üks vähem ja siis sealt edasi, no mis on põhiselest absurdsed numbrid, eks seal, et sa saad 92 punkti ja sa jälle ei võida tiitli. Ei ole esimene kord Liverpooli sellise summaga ilma jääda. Ja Chelsea'l 74 ja siis Spurs Arsenal 71-69 sealt juba riburadapidi. No see peab ikka jõhker hüppe olema, mis võimaldaks ei ole nagu näha mille pealt. Et kõik nad on täiendanud, eks ole võibolla saamegisid sujuvalt nagu tegelikult juba natuke selle ennustuse jutu peal edasi minna, eks ole, et noh, Chelsea'l on siin, kes on läinud, kes on tulnud, neil on nüüd uus omanik, neil on nüüd vähemalt nagu see Abramovitsi vari on nagu selle klubi kohalt, noh, võib ikkagi öelda läinud tegelikult. Tottenham nüüd, Conte on kõvasti just näinud vaeva sellega, et meeskond sügavam oleks ja pink pikem. See oli võibolla nende suurim miinus, et noh, staarid olid meil ennegi olemas Keini näol, eks ole, ja seal teisedki tõusid pilti, juba Kulusevskid ja kõik teised, aga ja Arsenal on toonud siin ka, noh, just mehi juurde, eks ole, väga huvitav vaadata, kus Citys toodud Gabriel Jesus näiteks seal hakkama saab, ja Artetal nagu ka selgelt on oma plaan, ja noh, siis kuskil on see Manchester United ka seal, eks ole, et noh, tegelikult vaata eelmise oma tabelit. Ronaldoga või Ronaldota, see on huvitav vaadata, noh, ja on ju United ainukene, kes on kahe hooaja vahel treenerit vahetanud. Jah, seda ei maksa ka unustada, jah, et neist tippudest ainuselt, kuidas see nüüd mõjub, eks ole, et noh, muidugi eelmine hooaegu selles mõttes, noh, isegi tagantjärgi nagu vaadatud, et tegelikult Ranniki periood oli, noh, mõtetu sellepärast, et Solskjær oleks võibolla toonud sama palju punkt, eks ole koju ja oleks jäänud kogu see jant ära nagu ja noh, vähemalt nüüd on Ten Hag, vaatame, kuidas hakkama saab, aga jah, Tuchel... hakkame sealt ülevat poolt minema, Chelsea. Jaa, Chelsea'ga on minu mõelest seise, kuna ikkagi Thomas Tuchel pole saanud teha neid lükkeid, mis ta tegelikult on tahtnud ju teha ja Chelsea pole saanud neid kõiki lükkeid teha, siis ma arvan, et tuleb selline tüüpiline Tucheli hooaeg, ehk et meistrite liigas ollakse ja karikavõistlustel võivad ka olla täiesti kõige kõrgemas mängus sees, aga meistrivõistluste käigus ikkagi ei suudeta tippudega tempot pidada. Ja ausalt, ma arvan, et Chelsea võib olla siis see, kellel on kes nagu hooaeg alustab kergelt kaitsepositsioonilt, nad peavad seda oma esikolmiku kohta pigem kaitsma, sest et Tottenhamil ja Arsenalil mõlemal on ikkagi pigem hea hoog sees. Noh, Tottenham lõpetas eelmise hooaja hästi, Antonio Conte metoodilisus on noh, läbi jalgpalli viimase 10-12 aasta jooksul erinevate kohtus näinud, kuidas on tulemusi toonud ning Harry Kane on neil alles, Heung-min Son on alles, talismanid on olemas, nendega püütakse nüüd midagi kõrgemat. Arsenal oli on muidugi keeruline projekt Mikel Arteta jaoks olnud alguses peale, aga paistab, et seal ikkagi tal on tagatud stabiilsus ja töörahu. Ja selle ta teenis nüüd eelmise hooaja teise poolega nagu kindlalt välja. Ja et Arsenalil on valitud oma rada, nad arvavad, et nad teavad, kuhu nad lähevad. Kas, aga kahtlemata muidugi viies koht oli pettumus neile eelmine hooaeg? No ma arvan, et oli pettumus enne kõik see, et neljanda sa ei Tottenham. Muidu oleks selle viiendaga arvestades, kus nad nagu tulema hakkasid hooaja alguses, et noh, siis pole võibolla hullu. Aga vaat, mul tekibki nüüd see küsimus, kui vaatad nagu seda Arsenali, et noh, okei, okay, no neljandaks, aga selleks, et seal, ja no tegelikult sama asi Tottenhami puhul, et selleks, et sealt hüpata nüüd nagu veel kõrgemale, et see samm peab olema ikka nii tohutu. Jah, see on see, millest me esmalt rääksime, et see Liverpooli ja Man City tunduvad olevat teistest ikkagi niivõrd selgelt eest ära, et on keeruline näha, et keegi siin järelevataks. Tekib lihtsalt küsimus, nagu, mille arvelt, mille pealt? Ja selge misteerium on muidugi Manchester United selles suure kuiku šantse kokkuvõttes, et mida Erik Ten Haag suudab oma esimesel hooajal,
noh, kas ta saab näiteks Frenkie de Jongi Barssast, kas nad saavad üldse kätte, kas Ronaldo jääb või mitte, kuidas Ronaldo jäämine või mitte jäämine meeskonda mõjutab, kui ta läheb, kas nad saavad kuskilt mõne muu ründaja, kas nad tahavad üldse sel juhul mõnda muu ründaja. Et seal on nagu, neid küsimärke on kõige rohkem samas selge muidugi see, et Erik ten Hag saab alustada ka ikkagi, ma arvan, et normaalse usalduskrediidiga, aga ilmselt noh, nagu me teame, siis tippklubides ka kõige suuremad usalduskrediidid võivad lõppeda ja kuluda väga-väga kiiresti. Noh, okei, Chelsea on tuntud kui koht, kus nad kõige kiiremini otsa saavad, aga ega nad tingimata ei pea kestma kaua ka mujal. No hea näide on eelmisest hooajast, eks ole Nunes Spirito Santo Tottenhamis. Mees tuli nagu päris hea renomeega ja lendas väga kiiresti. Noh, selles mõttes neil vedas nagu, et nüüd see Conte asemele, aga ja, ütleme Unitedi puhul see, noh, see Ronaldo küsimus, see praegu kuniks ta nüüd nagu templit alla ei löö, eks ole, et ise enda poolt, et siis see jääb ja noh, eelmisel aastal oli palju juttu sellest, eks ole, et jah, okei, Ronaldot ei saanud nagu süüdistada, et kui siin, noh, probleem oli kaitse, et kui tehakse siin viimase, ma ei tea, mitmekümne aasta kõige halvem hooaeg igas mõttes just tagaliinis, et noh, siis nagu Ronaldo ei ole nagu kindlasti süüdi selles, aga samas nagu fakt oli ka see, et mingites nüüd nagu väga paljudes mängudes isegi tegelikult nagu ilma Ronaldota jooksis Unitedi mäng paremini, et Ten Hag, kes nagu ühegi distsipliini pooldab ja tahab, et noh, kõik nagu ikkagi ka kaitsesse töötaks, nagu öeldakse, et see kaitse algab rünnakus tihti peale, et noh, kas ta nagu ära seedib selle, kui Ronaldo sellele mingid soolosid hakkab tegema ja noh, see on selles mõttes nagu naljakas olukord, sest Ronaldo sellest võiks nagu eraldi saate teha sellest. No, eks me ilmselt millalgi teemegi. Millalgi ilmselt teeme ka, et kui ta nüüd kas liigub või ei liigu, aga et noh, nagu ongi just see, et sul nagu mees, kes on tegelikult ikkagi nagu väga, väga kõva vend endiselt, mitte ükski klubi ei taha teda lihtsalt, tippklubi. Tema palkamine on väga kallis ja see ei tundu enam mõistliku investeeringuna. Aga nüüd mõelda selle, mis võib esikuuiku taga juhtuma hakata, siis noh, kahel eelmisel hooajal on peamiseks kaartide segajaks olnud West Ham United, kes David Moyesi käe all on teinud läbi võimsa saabumise Inglismaa kõrgliiga ülemisse tabeli poolde. Tulete meelde, eelmisel hooajal konverentsi liigas Leicester City jõudis ju poolfinaali. Ja West Ham mängis meil Euroopa liigat poolfinaalis. Need on kaks väga head näidet, mis ma arvan, on pannud Inglismaad ja Wolverhampton oli ka hea eurohooaeg, kui nad mängisid mingi kord. Laia põhjalisemaks on nüüd see sinna. Just, aga kõik need kolm, Wolves, West Ham, Leicester, on saanud nüüd viimastel aastatel kogeda eurosarjas mängimist ja mitte meistrite liigas, vaid Euroopa liigas või nüüd konverentsi liigas. Ja mul on tunne, et Inglismaal üldiselt on hakatud rohkem hindama Euroopa liigat, mida varem peeti tegelikult nuhtluseks, noh, kerge jutumärkis, aga ikkagi natuke nuhtluseks. Seal mängiti ikkagi nagu mitte nagu päris B-meeskonnaga, aga noh, sõike... Ja, et sa pidid mängima neljapäeval, mis tähendas, et sa ei saanud laupäeval koduliiga mängu pidada, mis noh, ei meeldinud sageli ja mis ei olnud noh, niivõrd glamuurne, niivõrd atraktiivne. Aga mul on tunne, et meenutas seda, kuidas nii Leicester, West Ham kui Wolves oma eurohooajast takkajärele rääkisid, siis need olid ülivõrded, mida nad kasutasid selle teekonna. Kui sa Euroopas kaugele jõuad, see on ikka äge, eks ole? Ja, ja no, näha on see, et Premier League selle siis teisel echelonil on võimekust jõuda nendest sekundaarses eurosarjades kaugele. Ehk et, aga kuna me teame, et 7 euro koht on mängus tegelikult ainult, okei, kui sa mingi asja võidad selle Euroopa liiga või konverentsi liiga, siis sa võib seal 8 ka tulla tegelikult vist ühele riigile. Ja. Aga... eeldas, et esikuuik ikkagi võtab need kohad ära ja noh, alati võib juhtuda, et üks sealt välja langeb, üle ühe ikka ei lange pigem. Siis nendele ühele või kahele alles jäänud eurokohale ma usun, et me näeme äkki isegi kõige pingelisemat võitlust või vähemalt sellist, kas see pingeline lõpuni välja läheb, see on omatud küsimus, aga kindlasti alustavad väga mitmed just nimelt need klubid eesmärgiga hooaega jõuda Euroopasse. Ja seda nagu püütakse, sest et see on olnud väga kaunis, kui nad on saanud seal mängida. Et nüüd mitte kohe esimeses saates nagu ma seda lubadust põhja lasta, et pool tundi siis on paras kokku võtta küsimuselt väga konkreetselt. Võtame siis niipidi, et Liverpool või City kumb meistrist läheb satsid? Ma arvan Manchester City. Okei. Minul Manchester Unitedi poole hoidena on jõle raske nagu siis selle sais poolt valida.
Mis ma käisin, maikuus käisin viimati Manchesteris, siis olukord on muutumatu. Unitedi fännid eelistavad iga kell City meistritiitlit Liverpooli omale. Jah, seda küll. Kuigi kuskilt hotellitoa ülemisest aknast mängult tulevatele City fännidele kegi Liverpooli fänn tõmbas akna lahti ja rõgatas, et Champions of Europe, you'll never sing that. Võt, selline oli meie esimene Udun Albion. Neid tuleb veel loodetavasti väga palju. Igatahes aitäh kuulamast ja ka vaatamast, nii et ega midagi. Nädala pärast näeme jälle.